Kamalpur bwkhaste amchaio koktisalo wngwi thangmani patimungno twiwi samung sitra tangnairokno kwrak majra rinani sanmung bai tabuk nokhla ongkhorlaikha amchaini tongkosong lukurok. Omo haino Lipstick bazaro khoroksa Tiprasa bukhukno romphremani patimungno twiwi romphrenai Semol Sukla Dasno bo kwrak majra rinani khorang tisalaikha tongkosong lukurok. A khorang baino koktisalo Durga Chumuni amchaio lahar kasulaikha amchaini tongkosong lukurok. Khorang tisalaikha Halahali hatio koktisalo hatio thangnai lukurokno baniya khainai Tiprasarokno ereng ereng butok khaiwi mwkhwtwrok khitarmani rang puisarok segwi nanai samung sitra tangnairokno naitugwi karwi kwrak majra rina wngthung. Amno karwibo romphrenai Semol Sukla Dasno bo kwrak majra rina wngthung police. Khorang tisakha Semol Sukla Das soi soino samung sitra tangnai. Samung sitra tangnaino wansa Tiprasa dopha bai dopha hinyawi bono kwrak majra rinani wngthung. Sitra patimung wngwi thangmao dopha bai dopha ta hinlaithung. O patimung dopha bai dophani ya, o patimung wngkha samung sitra tangnaino kwrak majra rinani se hinwi. Yang jora kwbangma romwi Durga Chumuni amchaio lahar kasujagwi tongmani yagulo naimwthang bedek tei hangkorpa phaiwi tongkosong lukurokno kok rikha, soi soino samung sitra tangnairokno naituk kariwi majra rinani tei Semol Sukla Dasno bo kwrak majra rinani hinwi. Yang hangkorphani a kok rimung baino yagulo lahar kasumung rosaibo nalaio amchaini lukurok. Patimungno twi tongkosong lukurok tamo sakha phaidi khanai nailaiano chini koktwmani bisingtwi. আমরা রাস্তা অবরোধ করেছি। এটার মূল কারণ বা বিষয় হচ্ছে, গত পরশুদিনে শুক্রবারে রাত্র আনুমানিক 11টার সময় শ্যামল শুক্ল দাস নামে একটা ড্রাইভার, সেই ড্রাইভারটা লিপস্টিক বাজারের পাশেই একটা উপজাতি মহিলার বাড়িতে যায় এবং সেই সময় মহিলার স্বামী সেখানে ছিল না, ঘরে ছিল না। সেই মহিলাকে সেই শ্যামল শুক্ল দাস তাকে রেপ করে, রেপ করে তাকে হত্যা করার চেষ্টা করে। সেই সময়ে মহিলা যখন চিৎকার করে, গ্রামের মানুষ বেরিয়ে আসে। গ্রামের মানুষ বেরিয়ে এসে সেই শ্যামল শুক্ল দাসকে সেখানে আটক করে। সবাই সেখানে স্বাভাবিক কারণে তাকে কিছু গণধোলাই সেখানে দেওয়া হয়। তারই পরিপ্রেক্ষিতে আমরা লক্ষ্য করতে পেরেছি, গতকালকে রবিবার হালালি বাজারের মধ্যে সেখানে কমলপুর থেকে ধরে মানিক ভান্ডার, কলাছড়ি, এই সমস্ত এলাকার যারা সমাজদ্রোহী, সেই সমাজদ্রোহীরা এককভাবে হালালি বাজারে এসে উপজাতি অংশের মানুষের যারা সেখানে মাংস বিক্রি করছিল, তাদের সমস্ত মাংস সেখানে লুটপাট করে নিয়ে যায়। সেখানে শুধু উপজাতি অংশের উপর, মানুষের উপর সেখানে হামলা করেনি, সেখানে যারা বাঙালি ছিল, বাঙালি সম্প্রদায়ের মানুষও সেখানে হালালি বাজারে সেখানে ব্যবসা করছেন, তাদেরকেও সেখানে লুটপাট করে নিয়ে যায়। এইরকম যে অরাজকতা ত্রিপুরা রাজ্যের মধ্যে চলছে, আমাদের কমলপুর বিভাগের মধ্যে চলছে, সেই অপরাধকে সেখানে রুখার জন্যে আজকে আমরা কমলপুর বিভাগের বিভিন্ন প্রান্তে বিভিন্ন রাস্তা আমরা অবরোধ করেছি, তারই প্রতিবাদ জানিয়ে, যাহাতে যে শ্যামল শুক্ল দাস যে অপরাধ করেছে, তাকে শুধু আমরা শ্যামল শুক্ল দাস হিসেবেই চিনব, তাকে শুধু অপরাধী হিসেবে চিনব। সেখানে কোনো সামাজিক বা সেখানে সাম্প্রদায়িক, সেখানে কোন ধর্ম, সে কোন বর্ম, সে কোন জাতের, সেটা আমরা জানি না। আমরা জানি সে রেপ করেছে, সে অপরাধ করেছে, সে অপরাধের শাস্তি তাকে পেতেই হবে। এবং আমরা দাবি করছি তার যাহাতে প্রশাসন সেখানে ফাঁসির কাষ্ঠে ঝুলিয়ে একটা পর্যন্ত আমরা দোষীর শাস্তি না হয়, ততক্ষণ পর্যন্ত আমরা পথ অবরোধে বসে থাকব। আর গতকালকে যে হালালি বাজারে যে অন্যায়ভাবে আমাদের যে ক্রেতা বিক্রেতাদের উপর অত্যাচার করা হয়েছে এবং যে জিনিসপত্র যারা নিয়ে গেছে, এই জিনিসপত্র যে ক্ষয়ক্ষতি হয়েছে, এই ক্ষয়ক্ষতির আমরা পূরণের দাবি জানাচ্ছি। Hamla khainai abo ki local borok de na out ni borok? Chwng jeta khnamani kisa out ni tongo. Out ni tamni bagwi oro phaikha? Chwng to local Halali hindi, Sulubari hindi, chini BC elaka hindi, Tiprasa wansa ek se, thansa se. Kuno din chwng kaisa srishti khaiya. To baire ni sabo nahar, baire ni tamni bagwi phai Halali o, chini borok rokno rukhlai. Abono chwng kisa bujina muchungo. O baire ni ba tamni bagwi danga phrangna bagwi to phai oro. Chwng tabuk chini loge to wansa bo tongo, Manipuri bo tongo, Muslim bo tongo, chwng kathai tongo. Baire ni wansa nahari tamni bagwi o Halali bebsa khenai Tiprasa wngtong wansa wngtong rukhlai. Aboni khutipuron chwng hisab khai, amne song abo salai di, o khutipuron chwng naio. Ini khutipuron di ang khai. Ditiyo bar chwng tamo khenai, abo to chwng chini decision nanai. Tini kintu party goto ya. Onnai birud ni lorai se tini. Onnai jati goto ya. Onnai birud ni chwng tini phai. Protibad se. Abono amne thani ani abedon, abo tabuk chwngno kisa bomai khe nwng kok rinai, na bukhuk bai kok rinai, na likhito rinai, abo ang naio. Na, ang tam sanai jara. Already miyani incident ni twinai, already atjon arrest wngkha. Jodi bini uklogo teibo tongo, khe chwng borokno bo romnai. Sudu arrest wngma bai wngla. Bono uchit sasi rwna nai. Arrest to wngkha jehetu atjona. Arrest no accordingly chwng court o forward khlainai. Hwnkhe as per je section o tongmani jotono khlaibaikha aro. Dukan swbaimani hoite.